dio alinafe kuchokera kuno ku St Mary's Parish ku Kamuzu Barracks kumene kuli mwambo wa nsembe ya misa ya ulimbitso, ndipo amene atitsogolere ku mwambo wa nsembe ya misa ya lero ndi ambuye Archiepiscope George Desmond Tambala. Kuno lero ana kapena kuti achinyamata ndi amene alandire sakramenti limeneli la ulimbitso alipo 188. akuti nambalayi yakula choterechi kamba kuti papita zaka zambiri ana onse amene achoka kuya wingi sakramenti limeneli la ulimbitso, ndipo sakramenti limeneli ndi limodzi mwa masakramenti akuluakulu amene amapezeka mu mpingo wa Ecclesia Katolika. Sakramenti limene limapereka mphamvu, sakramenti limene limamulimbitsa munthu kuti munalandira ubatizo koma pano tikulimbitsani kuti pitani. Amamenya kambama pang'ono akamalandira sakramenti limeneli, chimene chimasonyeza chisindikizo kuti inu mwalimba tsopano mupite mukatumikire kulandira mphatso za Mzimu Woyera, kuti pitani mukalimbikire mwakula tsopano mwakhwima mchikhristu chanu, pitani mukalalikire ngati mmenenso ankachitira Ambuye Yesu kupita kukalalikira ku mizinda yonse. Ndiye posachedwa apa mwambo ukhale ukuyamba. Mwasanatero kuno sindili ndekha, ndili ndi mzanga Lester Muhone pamakina komanso Abek Mtambalika amene kulongosola ziwiri zitatu kuti zonsezi ziveke bwino kuchokera kuno ku St Mary's Parish kuno ku Kamuzu Barracks. Tikayang'ana nyengo kuli dzuwa lero kuno kuli Longwe, muja lichitira blue clear ndithu mwambamo. Anthu ochuluka afika kuno amene akhale nawo pa mwambo umenewu, ndipo kuyang'ana kwaya yachena ndithu imene ititsogolere mwambo wa nsembe imeneyi. Ndipo pa mwambo wa nsembe ya misa imeneyi timve mawu kuchokera mu mawu oyamba amene achokere mwa mneneri Yeremiya 23 ndime ya 1 mpaka na 6, ndipo omwe atiwerengere amene atiwerengere ndi amene wa Gertrude Banda, ndipo timveso uthenga omwe atiwerengere ndi bambo Geoffrey Chikapa, ndipo mawu achiwiri amene achite moyimbidwa amene ayimbe uthenga umenewu alipo anthu atatu, a Patrick Pelatu, a Luce Zalira komanso a Gertrude Banda ndi amene atiwerengere tsiku la lero. Ndipo uthenga wabwino ndi monga momwe analembera Mariko Woyera, Mariko 6 ndime ya 30 mpaka na 34. Nthawi ina iliyonse kuchokera pano akwaya akhala kuyamba nyimbo yolowera kuti mwambo wa nsembe ya misa ya ulimbitso imeneyi iyambe kuchokera kuno. Zinthu zabwino kwambiri. Limeneli limakhala sakramenti, limakhala tsiku losayiwalika pa moyo wa chinyamata ndi atsikana amenewa amene akhala akulandira nsembe ya Eucharistia. Ndi biti wa mwambo wa nsembe ya misa pano wayamba. Lero ndi tsiku lalikulu, tiyeni tikondwere chabwino ndi biti motsogozedwa ndi wamtanda patsogolo, ana ovinira amene achena madress awo a white, pamtimapa ayikalamba wa golide, mmutumo muli mabandani amene wa oyera. Alright, ndipo kwaya imene ikutitsogolera nyimbo za nthetemya zikumveka pansizi ndi za anzathu amene wa St Mary's Joint Choir kuchokera kuno ku St Mary's Parish. Patsogolo pa pali ana amene alandira ulimbitso kupita ndithu kukhala malo awo, ndipo mdipiti umenewu wa nsembe wayamba kuyenda pang'ono kupita ndithu kuti mwambo ujadi lero ndi umenewu, mwambo wakulu kwambiri, mwambo wa mtengo wapatali, mwambo wapamwamba kwambiri. Patsogolopo wamtanda ana ulimbitso kumayenda mbalimu, ana oviniranso achinyamata amene achena ndithu matrauza wa black, chikatolika nchokoma ichi, zokoma, matrauza wa black, mashata white, atanyamula tindembera tofira mmanjamo, kuvina monyadira kwambiri lero kuli chaka. Tikayang'ana ndi mmene zakhalira mongokumbutsananso pang'ono kutero kuti anyamata ndi atsikana 188 amene alandire sakramenti limeneli la ulimbitso.
papita zaka akuti pafupifupi 5 macheza ndagulu pa nthawi yake kamba kazovuta zina analasa nalandire sakramenti limeneli. Ndipo chaka chino cha 2024 achitikano ndithu mwayi kuti anyamata ndatsikana amenewa 188 alandire sakramenti limeneli, alimbitsidwe, akhwimitsidwe, apatsidwe mphamvu kuti pitani mukatumikire, kuli ngati kuti kuwatuma komanso kuwapatsa mphamvu, kuwakhwimitsa kuti tsopano ndinu akuluakulu. Ndipo bambo ansembe ya misa imeneyi itsogoleredwe ndi ambuye Archiepiscopi George Desmond Tambala mothandizana ndi bambo Geoffrey Chikapa komanso bambo Thomas Muhango kuchokera ku Chirumba Barracks. Iwowa ndithu amakhala amatumikira kumeneku ku Chirumba Barracks. Ndipo ndi zimenezi zikuchitika kuno pakanali pano kuti mdipiti ukulowa kuchokera chakumbuyo pang'ono kutsetsereka kuti akalowe kuti mwambo wansembe ya misa uyambe kuchokera pano. Akwaya a St. Mary's Joint naonso iyayi akuoneka mowala, mablouse a white, timabotai ta red komanso masketa wa black, kuimba mokondwa mwachimwemwe malingana ndi chaka chimenechi chachikulu. Kukondweranso tiyayi panapita zaka zambiri, zaka zochuluka sakramenti limene lisanaperekedwe kuno ku St. Mary's, koma lero zatheka. Ana amenewa nkhope zawo zachimwemwe, kuimba kuvina naonso. Mwina ena kumafuna kutero kuti kodi St. Mary's imeneyi ikupezeka kuti? St. Mary's ikupezeka mkatikati mwa Kamuzu Barracks ku headquarters kuwaya kwa asilikali, koma lero ife talowako kuno mwina kumavuta kulowa. Anzathu amene mukuchokera mtauni kudusa msewu wa Institute mupeza 4 ways mulowa ku manzere kwanu kuyenda pang'ono pafupifupi 1 km mupeza gate chimenechi cha KB, mtenga msewu ulowa straight kumeneku kulowa mkati muno kumene kuli chalichi cha Katolika chimenechi cha St. Mary's Catholic Parish ku Kamuzu Barracks. Ndipo mdipiti uja tsopano pang'ono wayamba kuyenda, anaovinira pambuyo pakepa, pambuyo pa nyamata amenewa pala azimayi amene achena yatiyendere limodzi. Pali achinyamata pala amayi amenewa avala yatiyendere limodzi, ndipo akuvina pang'ono kulunjika kumene kuli guwa kuti mwambo wansembe ya misa uyambe. Ndipo monga tanena kuti akutsogolera ndi ambuye Archiepiscopi George Desmond Tambala komanso mothandizana ndi bambo Geoffrey Chikapa komanso Thomas Muhango omwe amatumikira ku Chirumba Barracks, pamene bambo Joseph Chikapa amatumikira kumeneku ku Utatu Woyera. Ndiye ambuye ndithu ndikaona pano kutsetsereka pang'ono kupita ndithu kuguwa kumeneko kuti mwambo wansembe ya misa uyambe. Ndiye iyayi mwambo wabwino kwambiri, mwambo wokoma, wina aliyense nkhope zachimwemwe kusangalala kuti tsiku limeneli lafikadi. Ndi tsiku limene mwina achinyamata amenewa sadzaliwala moyo mwawo kuti lero pa 21 July 2024 ndi tsiku limene tinalandira ulimbitso, tinalimbitsidwa kuti ndithudi takula tikatumikire, titalimbitsidwa, titapatsidwa zoyenerera zonse, kupatsidwa mphamvu kuti yayi pitani. Ndeni manena kuti pa tsiku limeneli malimbitsidwa pamakhala kumenyedwa kambama chilimbikitso kuti mwakhwima pitani mukatumikire, mukalikire ku mitundu yonse. Ndiye pang'ono pano mdipiti kulunjika kuguwa kumeneku kuti mwambo wansembe ya misa umenewu ukhale ukuyamba. Pali zambiri zimene zichitike pano, mongobwerezanso pang'ono timva mawu amene achokere mwa mneneri Yeremiya 23:1-6, ndipo
timvaso mawu achiwiri omwe achokere kwa Aefeso 2 ndime ya 13 mpaka na 18. Mawuwa achite moyimbidwa nda Patrick Pelatu, Aluse Zalira komanso a Gertrude Banda. Ndipo uthenga wabwino uchokere mmene analembera Mariko Oyera 6 ndime ya 30 mpaka na 34. Ndipo amene atiwerengere ndi bambo Geoffrey Chikapa. Ndimene momene zikukhalira kuno ku St. Patrick makamaka St. Mary's Catholic Parish ku Campus Barracks. Monyadira zokoma kwambiri kumvina ndithu monyada bwino ana a Teresa ndi amenewa ana achinyamata achepere pang'ono kuvina ndithu kubwera chakutsogolo kuno kudzalana kuti ndipito umene wansembe mwina ukhale kufika mpaka nali pano. Ndiye pano bwanji nditere kuti iyayi nsati apa koma tipemphere limodzi kumwambo wansembe ya misa imeneyi ya ulimbitso kuchokera kuno ku St. Mary's Parish ku Campus Barracks. Zikomo kwambiri ndimati ndipemphe kuti tonse tikhale pansi. Olemekezeka a bishop wathu Archiepiscopal Desmond George Tambala, olemekezeka ansembe athu, olemekezeka a Deputy Army Commander Brigadier General Mijoni Aguluba, eni chaka executive yakuno ku St. Mary's Parish komanso a Khristu onse. Mawa uno malo mwa komiti yonse imene yayendetsa chilinganizo chimenechi mulole kuti ndikulandileni komanso mwapadera tiwalandire a bishop wathu Archiepiscopal Desmond George Tambala kuno ku St. Mary's kumene abwera kudzatiyendera, ndipo mkati mwa nsembe ya misa tsiku limene atiyendera alandiritsa sakramenti la ulimbitso. Mwachidule a bishop athu
Ife kuno ku St. Mary's lero takonzeka kuti mutitsogolera pa mwambo wa nsembe ya misa, ndipo tidzalowa mu chigawo cha mawu, kenako mudzapereka sakramenti la ulimbitso. Tidzapitirira ndi mapemphero a Khristu komanso kulandira Ambuye Yesu okhala mu Karistiya. Tidzaperekanso mphatso zapadera zimene ana anu kuno ku St. Mary's Kamuzu Barracks akukonzerani mwapadera, ndipo tikachoka pamenepo tidzalowa mu gawo la zolankhula, ndipo kumapeto kwa zolankhula tidzakupemphaninso kuti mutipatse ndalitso. Tikatero tidzapitirira ndi programu ina imene tidzayilongosolera kutsogoloku. Choncho mosataya nthawi ndikupempheni Archbishop athu kuti mutitsogolere ndi mwambo wa nsembe ya misa. Zikomo. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Abale ndi alongo, lero ndi tsiku la chimwemwe kwambiri. Kwa ine nkoyamba kufika kuno, ndipo mkati mwa misa ino Mulungu atipatsa madalitso akulu kwambiri. Fandipereka sakramenti la ulimbitso kwa abale athu ena amene akonzeka kuti alandire sakramenti imeneyi. Kulandira ulimbitso kumeneku ndi mwayi wapadera, mphatso yayikulu kwambiri. Ndiye ndimafuna kuti tipemphe kwa inu amene mulandire ulimbitso, aliyense mwa inu mudzipereke kwa Mulungu, mukhalenso ngati mphatso ya moyo wanu kwa Mulungu. Komanso ife Akhristu onse amene tili pano, tiye tiwapempherera abale athuwa kuti moyo umene ayamba lerowu, umene awuyambe lerowu, ukhale moyo wamphamvu wa maziko abwino mwa Yesu Khristu. Komanso tiye tithokoze Mulungu chifukwa cha mphatso ya moyo. Abale athu ena akadakonda atakhala nafe lero, koma sitili nawo, ena adatisiya. Ndimafuna kuti anthu amene atisayiwale pa nsembe ino ya misa. Tiyeni tipemphererenso inuyo kunoku ku parish yanu kuno, komanso mabaraks osiyanasiyana, so kumene kuli asilikali, kumenenso mukutumikira, kuti Mulungu akudalitseni inuyo ni mabanja anu onse. Ena mwa inu ali mayiko ena kutumikira kumeneko. Ndikupemphanso kudzera mu nsembe ino ya misa kuti Mulungu atitetezere abale athu kumene akugwira ntchitoko, kumene akutumikirako, akhale nawo pafupi. Pano pa nsembe ya misa ndi ndi ansembe anzanga amene namwayi mukwadziwa, Bambo Thomas amene ali kuno, amene ali a chaplain anu, komanso Bambo Chikapa amene amatumikira kuno. Pali mlendo wina amene mukumuona kutsogolo kuno, amene Malawi iya. Ndabwera ndi Bambo Jean Baptiste amene ndinawo kuno, ali kumbuyo kwanga kuno. Iwowa ndi aku Burkina Faso, ndi abwera kuno kudzacheza za iwo ndi fotokoza pang'ono pambuyo pake. Koma tiye tipemphere limodzi kuti nsembe ya misa Mulungu ndithu atidalitse. Tiyeni tsono abale ndi alongo tilape tisanapereke nsembe ya misa, kuti tipereke nsembeyi tini mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse ndinu nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kupambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virigo odala, angelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale,
kuti mutipepesere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Tipeleke ulemu kwa Mulungu kumamba, auye Mulungu
pasi chitile chisoni chipeleke ulemu kwa Mulungu kumwamba amene muchotsa machimo atsiko chipeleke ulemu kwa Mulungu kumwamba asikola pasi lotila lipepelo chipeleke ulemu kwa Mulungu kumwamba amene mukala pazanjala manja chipeleke ulemu kwa Mulungu kumwamba la majala tate chitile chisoni chipeleke ulemu kwa Mulungu kumwamba koti inu nokati inu oyela chipeleke ulemu kwa Mulungu kumwamba inu nokati inu ambuye chipeleke ulemu kwa Mulungu kumwamba inu nokati inu opambana nditu chipeleke ulemu kwa Mulungu kumwamba Yesu Kristu chipeleke ulemu kwa Mulungu kumwamba Imu woyera chipeleke ulemu kwa Mulungu kumwamba ulemu wanu wa Mulungu watate chipeleke ulemu kwa Mulungu kumwamba Tipemphere arara chifundo na mphamvu zonse mutidzaze ndi Mzimu wanu woyera aongolere nzeru zathu ndi kulimbitsa mitima yathu kuti tisanduke mboni za mtengo wabwino polondola mapazi a mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu Mzimu woyera tsopano ndi pa nthawi zosatha. Timve mawu a Chauta akutsutsa tsogolero loyipa a Israeli chifukwa iwowo amaononga ndi kumwaza anthu awo. Mawu a m'buku la mneneri Yeremiya. Tsoka kwa abusa amene amaononga ndi kumwaza nkhosa za pabusa panga, akutero Chauta. N'chifukwa chake Chauta Mulungu wa Israeli ponena za abusa oyang'anira anthu ake akuti, mwabalalitsa ndi kumwaza nkhosa zanga, simunazisamale bwino. Choncho ndidzakulangani chifukwa cha machimo anu. Pambuyo pake mwini wakene ndidzazisonkhanitsa nkhosa zanga zotsala, kuzichotsa ku malo onse amene ndidazimwazira. Ndidzazibwezera ku busa la kwawo, ndipo zidzaswana ndi kuchuluka. Ndidzazipatsa abusa oziweta bwino, sizidzaopanso kapena kuchita mantha, kapena kusokera, akuterotu Chauta. Chauta akunena kuti akubwera masiku pamene ndidzaphukitsira Davide nthambi yowongoka, imene idzakhala mfumu ya nzeru ndi yoweruza m'dzikomo mwachilungamo ndi mosakondera.
Pa masiku akewo Yuda adzapulumuka, ndipo Israeli adzakhala pabwino. Adzamutcha dzina ili lakuti Chauta ndiye chilungamo chathu. Mawu a Ambuye. Kusalana ndi kudana pakati pa Yuda ndi anthu a mafuko ena. Yesu adadzathetsa udani umenewu pakuwayanjanitsa ndi Mulungu ndi kuwasonkhanitsa mu mpingo umodzi. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Efeso. Abale, tsopano mwa Kristu Yesu, inu amene pachakale munali kutali ndi Mulungu, mwakhala pafupi chifukwa cha imfa ya Kristu. Kristu mwini wa
chita zimene zikuti kuchokera kumitundu iwiri ija alenge mtundu umodzi watsopano wokhala mwa iye kuti pakutelo atsetse mtendere. Kristu adafa pamtanda kuti atsetse chidani, ndipo kuti mwamtandawo apatikize pamodzi mthupi limodzi mitundu iwiriyo ndi kuyiyanjanitsa ndi Mulungu. Motero Kristu adadza ndipo adalalika mthenga wabwino wamtendere kwa Ayuda amene anali kutali ndi Mulungu, ndiponso kwa Ayuda amene anali pafupi naye. Pakuti mwa Kristu ife tonse, Ayuda ndiponso amitundu ina, tingathe kufika kwa Atate mwa Mzimu Woyera mmodzi yemweyo. Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera.
atumwi aja adabwerera kwa Yesu namfotokozera zonse zimene adachita ndi kuphunzitsa. Yesu adawawuza kuti, tiyeni tipite kwatokha kumalo kopanda anthu kuti mukapumule pang'ono. Adatero chifukwa anthu anali piringu kotero kuti iwo sankatha kupeza nthawi yomwe yoti nkudya. Tsono adalowa mchombo napita kwa okha kumalo kopanda anthu. Komabe anthu ambiri adawaona akupita nawazindikira, ndipo adathamanga pamtunda kuchokera ku mizinda yonse nakafika kumaloko Yesu ndi ophunzira ake aja asanafike. Pamene Yesu adatuluka mchombomo adaona chikhamu chachikulu cha anthu. Adawamvera chifundo chifukwa anali ngati nkhosa zopanda m'busa. Adayamba waphunzitsa zambiri. Uthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, ndikuganiza kuti ena mwa ife mwina tili wana tidasamalapo ziweto. Ena amati kakulisha ng'ombe kani mbuzi. Ndaonapo ndithu makamaka Chinyamata ali kudambo kusamala ziweto. Masiku ano mwina kuwasiyana kuti azikasamala ziweto sibwino chifukwa ana otere sukulu samapita nawo patali. Akakha kuti akusamala ziweto nthawi yayitali amayiwala sukulu. Koma kwa amene amasamala ziweto kapena adasamala ziweto, pali nkhani imene imachitika ndiyo kuti ukakhala kuti uli ndi ziweto zija za iwe umayiwala. Maso ako amakhala pa ziweto zija kuti kodi mwina iso ayina kani mbuzi kani ng'ombe. Umayesetsa kuona kuti kodi pala adani otani amene angathe kuba kapena kutenga ziweto zimenezi. Palinso ziweto zina zimatha kubwera kuzagwirapo zajeni kani mbuzi zija. Ndi ntchito yovuta kwambiri. Ngakhale kadyedwe ka mbusa kamakhala kovuta chifukwa kuti ndayi zambiri sakhala ndi kitchen yotatha kumaphika. Amangoyenda apeza pena pake akonza kangachepe nkudya nkumathamanga ndi ziweto zija. Ndikumbukira zaka zambuyozi tikamapita msewu opita ku Nzuzu, ndimakumana nthawi zina ndi anthu atanyamula akuyenda ndi ng'ombe. Ndipo amandiuza anthu kuti amanena kuti anthu amenewa amayenda mitunda itali mwina kuposa 100 ka 200 km zakuyenda ndi ng'ombe zija. Izi ndikukamba kuyang'anira mawu ayambirira athu alero. Akutiuza kuti chauta ndi m'busa wabwino. Izi zoti chauta ndi m'busa wabwino sizachilendo chifukwa Ambuye Yesu muthenga amanena kuti ine ndi m'busa wabwino. Koma akunena kuti pali abusa ena amene ndi oyipa kwa basi. Iyeyo ndi m'busa wabwino. Koma pakati pa ife alipo abusa ena anthu ononga kwa basi, amene amaononga ndi kumwaza nkhosa za pabusa panga. Akutero chauta akudandaula. Ndiwerenganso mawuwa, tsoka
kwa abusa amene amaononga ndi kumwaza nkhosa za pabusa panga. Mwabalalitsa ndi kumwaza nkhosa zanga, simudazisamale bwino nkhosazi. Choncho ndidzakulangani chifukwa cha machimo anu. Akuti sadzasiyira pomwepo, tamwaza nkhosa zake ndi adzatilanga. Agostino Woyera adatambasula za mawu amenewa. Adalemba malaliko ake kuwalembera ansembe nthawi imeneyo ndi mabishopu nthawi imeneyo. Ndi adanena kuti inuyo atumiki muchenjere ndi mawu amenewa. Ntchito yanu ndi kusonkhanitsa ziweto pamodzi, osakhala kumwaza iya. Komanso Agostino Woyera adanena kuti pakati pa inu alipo anthu ena osakhala kuti mimbulu imabwera kudzadya ziweto zija iyayi, koma inuyo mmadyanso ziweto zomwezo. Apa ndikamba kuti anthu adyera amene amati asamale nkhosa amakhala kuti apezere phindu pa nkhosa zija, amaziononga nkhosa zija. Mawu moti azisamale amazimwaza, amaziononga. Ndakuti ndidzakulangani. Agostino Woyera adalemba ndithu mawu amenewa kwa ife ansembe amene timawerenga Office of the Readings. Pali mawu amene aja amati timawerenga ndithu, amatidzudzula kuti musakhale ngati abusa aja oyipa amene mawu moti asamale nkhosa amazimwaza nkhosa zija, amaziononga. Nanga ife amene tili pano uthenga ukutikhudza bwanji? Aliyense mwa ife amene ali pano akayang'ana nzake, iye ndi mbusa kwa nzakeyo. Mukumbukira Genesis kuyambira kuja ku munda wa Edeni. Kaini atapha Abelo, Mulungu anamufunsa kuti kodi m'bale wako ali kuti? Mukumbukira? Where is your brother? Pa Chingerezi where is your brother? Kaini adamupha m'bale wake. Ndi akuti amagazi kuti palibe anaona. Koma chauta anena kuti m'bale wako ali kuti? Mukumbukiranso uthenga wabwino. Ambuye Yesu makamaka anapani munthu wina ake, nyamata wina ake amaziona kuti ati ndi wolungama. Ndi anafika kwa Ambuye Yesu kuti kodi nditani kuti ndipeze moyo wosatha. Ambuye Yesu anapereka fanizo, mukumbukira, la Msamariya wachani wachifundo. Kuti munthu wina ake anavulasidwa, anasaba uno kuti akanamwalira. Ndi akuti wansembe anadutsa mbusa wononga osamala nkhosa uja. Wansembe anangodutsa. Mkulu wa mpingo anafika anangodutsanso. Amene anasamala mkuja ndani? Mlendo Msamariya. Kumene kujanso ndi kusamala nkhosa. Ngakhale pano inuyo tonse tili pano, aliyense adzifunse, kodi ndine mbusa otani kwa nzanga amene ndimakhala naye? Kuyambira kunyumba kuja kubanja kwathu, kodi timasamalana bwanji? Kodi timamwaza nkhosa zija zapakhomo? Nanga kuno ku parishi timamanga kapena timapasula? Nanga dziko lathuli kodi tikulimanga dziko kapena tikupasula dziko la Malawi? Akuti ngati sitisamala nkhosa, aliyense ali ndi nkhosa zake zoti asamale. Ngati sitisamala nkhosa, chauta kunena kuti ineyo ndidzakulangani. Ndibweresa mawu amenewa. Mwabalalitsa ndi kumwaza nkhosa zanga, simunazisamale bwino, choncho ndidzakulangani. Ine ndimachita nawo mantha mawu amenewa. Chifukwa kulanga kwa amene akunenako tikawerenga muthenga Mateyu 25 ndikulanga kuopsa kwa basi. Mukumbukira ananena kuti akadzabwera mwana wa munthu, akuti ena adzapita kudzanja lachani? Lamanja. Ena kudzanja liti? Akuti uku kudzakhala nkhosa, ukadzotha mbuzi. Mukumbukira? Koma chimene chidzapangisa anthu ena kuti ena alowere uku nchani? Akunena kuti nali wamaliseche munandiveka. Mukumbukira?
nali kundende munadzatani munadzandinde, nali odwala munadzandiona mchipata. Nkhani yake ndi imeneyo, kusamala nkhosa kuja ndi kumene. Ndakuna kuti ngati sitisamala nkhosazi adzatilanga. Masiku ano kwabwera kandi maganizo amakono sindikudziwa. Ena ake akuna kuti jehena kulibe, jehena kulibe. Tiye uzaona weka, uzaona weka. Chifukwa Ambuye Yesu siwopusa kunena kuti kuli malo ena kumenekoko kudzakhala kulira ndi kukukuta chani. Akugwiritsanso ntchito mawu oti ndi kumoto. Mukumbukira fanizo la Lazaro ndi munthu wojeni uja, ndi wojeni Lazaro wosauka ni munthu wolemera. Mukumbukira akuti munthu wolemera uja amachita phwando deire, phwando deire, kani masoseji, kani nkhuku, kani nkhumba zochaocha zokumwaimwa deire. Koma kuti pakhomo lake panali wina wake amafa ndi njala, komanso anali ndi zilonda. Mamoti iye uja Lazaro uja azidya, agalu amamudya, amamunyambita mabala ake. Nde atamwalira awiriwa, mukumbukira akuti Lazaro atamwalira angelo anamunyamula kamusiya pa chifuwa cha Abrahamu kumwamba kuyandikana ni Mulungu. Ujayu chikhwaya chija chimadyo chija chitamwalira akuti anadani anachika, agwisa ntchito mamene anamuyika, anamukwirira pansi. Koma sizinathere pompo iya, chifukwa kumwambako anasiyana malo. Lazaro akunjoya pa chifuwa cha Abrahamu ali pafupi ni Mulungu. Wina ucha akuti anali pa moto, anali ndi ludzu. Ndi amanena kuti abale Lazaro tamutumani, amagati kuti Lazaro uja ndi wantchito wobepana pano. Maona munthu chasana sinthe iyayi. Amagaza kuti Lazaro uja ndiye mwe uja osauka uja, tamutumani Lazaro andipatse ndikomwa pang'ono madzi kadontho. Ndanamuza kuti wewe uli pasi pano, moyo wako unathera pompa. Pali panopa it's too late, it's too late. Ndikuyenda tu mmalembo era tilimodzi. Chimene ndikufuna kunena pano nchakuti ngati sitisamalana kuli chilanga. Ineyo ndikamwachitsanzo nditangoona kuti ayi ineyo sindipita kukatumikira anthu, ayi mwina ningopita ndizikanjoya pena pake azandilanga. Chifukwa ndiye ndinakubwera kusasamala anthu. Tilimodzi pa ineyo makolo ngati simusamala ana adzakulangani. Inunso ana mukamakula mtima ndikumanyoza makolo adzakulangani. Aliyense ali ndi nkhosa yoti ayisamale. Ndi nkhani ikubwera mu uthenga, nkhani yomwe uthenga wa Mariko. Uthenga ulero audula, chifukwa mukawerenga Mariko 5 ndi 6 mukapeza kuti uthenga umene atipatsawo angukhala angupanga hafu. Nkhani imene ni muthenga ndakuti Ambuye munga m'busa wabwino osamwaza nkhosa, akuti anali ndi ophunzira ake, ndi anaona kuti ophunzira chabwera ku ntchito imene amagwira akusangalala, ndi anaganizira ophunzira kacha kuti akapume. Anabwera ku ntchito yawo. Mukumbukira anawuza kuti muyende opanda osanyamula ndodo, mukumbukira musayende ndi ndalama. Ndi akuti anayenda kukachiritsa anthu, kuchotsa ziwanda. Atabwerako anali atatopa. Ndi akuti anawuza kuti tiye tipite kwatokha, chifukwa popanda anthu kuti mukapumule. Taonani Ambuye akuganizira nkhosa zake. Ophunzira aja anali nkhosa zake, akuti mwagwira ntchito tiye tikapumule.
amene amaganizira zake ndani. Ndimati ndipemphe kwa ife amene tipampa pa banja ningopereka chitsanzo tili modzi pano ndiye ipereka chitsanzo funso ndikupereka kwa inu azibambo. Ine ndaonapo kuti abambo abwera pa khomo kuchokera ku ntchito akupeza amayi nyumba asamala zonse zija pamodzi pali bwinobwino nsimaso yaphikidwa apo tili modzi pano kati ikafika nthawi ti ukumwa ti akukonzera ti masiku nkumapita ndi angati mwazibambo amaganizira kuti amayi mmagwira ntchito pano mmatopanso mwina mupeze kampata mupumule. Apa ndikati kupeza kampata ndikapumule ena amanda kuti ayi tateni mwina mungaone mwina kunyanja kapena pena pake tili modzi. Akwenda kuseka chifukwa chani zathu amene akugwira ntchito kutitumikirayo amatopa nthawi zina. Apa anawuza ophunzira kakuti tiyeni tipite kwatokha kumalo kopanda anthu kuti mukapumule pang'ono abale anga. Komanso inu azimayi ife amene mutili pano azibamboso amati akabwera akagwira amabweraso atatopaso timaganizira nthawi zina. Ndemwina munthu afika watopa ndetu basi poko nkhani pakhomo munthu apuma bwanji pakhomo kumaganizirana. Ndiye tsopano atawuza kuti tiyeni tikapumule pakubwera gulu lina tsopano likusokonezanso zapumula akuaganiziranso anthu akuti anthu aja tusanakapumule akuti komabe anthu adawaona akupita akuti anthu anali piringu tikati piringu ndekuti ndi chikhamu sie anthu anaona kuti awo akuti akapumula kwa iwo akuti thawa mwaona ndakuti anthu ataona akupita anawazindikira ndipo adathamanga pa mtunda iwo aja ali pa nyanja ali mboti anthu akuthamanga pa mtunda kwatsatira akuti mene Ambuyesu amafika pa gombe linawo anthu afika kale koma ndi amathamanga athu ndikuti amaona kuti akaterapo wewe Ambuyesu kudatapsa mtima. Ambuyesu adatuluka mchombomo adaona chikhamu cha anthu adawamvera chifundo chifanani ngati nkhosa zopanda m'busa ndipo anayamba kuwaphunzitsa. Nkhani ija ukapumula ija yatani yasokonekera. Ine ndaonapo makamaka kwa ife ansembe umati ayi mwina ndipumule ungova go kupumula kwasokonekera. Siya chabwino kupumula uziwale iweyo uyang'ane winayo. Ndiye uthenga unana kuti apa angukhanga ndi modula chifukwa pambuyo pai kwaphunzitsa akutuza kuti anaonanso kuti anali ndi njala. Mukumbukira analipo anthu ambiri madzulo ndi ophunzira akanena kuti tawapirikitsani chifukwa ife ndi bread pang'ono ndi nsomba pang'ono. Mwaona anthu ophunzira aja kudzikonda. Mukumbukira Ambuyesu anena kuti mutenge mwapase zakudyazo anamba kuwiringula. Ndi Ambuyesu anachita mulakuli uja kuchulukisa bread. Nkhani yake ndi omweyi kusamalana. Ambuyesu mukumbukira kuti akuyamba ntchito yake nthawi nakana ndi njala. Mukumbukira tikumbukira kuchipululu kuja anakhala masiku 40 Satani ndipo anali ndi njala ndi Satani anabwera. Mukumbukira anena kuti ungotembenuza miyala udzidyetse wekha. Ambuyesu anakana. Ambuyesu akanatha ungotembenuza miyala ija kukhala mabredi abwino otentha bread otentha sanatero.
chifukwa chani? Sanabwere kudzadzidyetsa pansi pano. Chakudya chimene anabweretsa pansi pano ndi thupi lake kuti atidyetse ife, ukaristiya. Ndi sanazidyetseka. Apa ndikunena izi chifukwa kuti Ambuye Yesu ni m'busa wabwino amene amayiwala zosoyika zake kutiyang'ana ifeyo, ifenso tikhale ndi mtima omwewo. Akuti anaona anthu aja ndipo anamvera chisoni, fanali ngati nkhosa zopanda chani m'busa, ndi anasiya zonse nkuyamba kuwasamala. Ndi abale ndi alongo, nkhani tu ndi imeneyo, tizisamalana. Ine pena pake ndimachita mantha, ndikamayenda munsewu ndimachita mantha kuti kodi munthu udakhala kuti wachita ngozi pansewu, masiku ake ano angakuthandize ndani? Chifukwa ena abwera ngosuzumira zisandikhuze. Abwera ena ni mafoni ati ajambule ngozi ija ayambe ngati kuti achita breaking news yo pa iweyo, aziti ndinali komweko ndaona, koma sakuthandiza ya. Ena abwera adikire utatsirizika, ndezana kuti koma tikanatha kunthandiza munthu tuleti. Khalidwe lathu la masiku anoli lakanga ndi wambali adzatilanga nalo. Amatikanga ndi wamba, aliyense angoziyang'ana yekha, aliyense angoziyang'ana yekha. Makamaka inu achinyamata amene mukulani tire tikupatseni ujeni ulimbitso, samalani musakule ndi khalidwe limeneli. Mulungu anatilenga kuti tiziyang'ana anzathu. Izoti izi zangazi, endi zanga ndipanga zangazi, endikwera basi yangazi. Ambuye Yesu adaona anthu aja, adawamvera chisoni, tizimverana chisoni. Ndiye tiye ndipitizeni nsembe yathu ya misa, titokoze Mulungu chifukwa cha uthenga wake umene amatikumbutsa nthawi zonse za udindo wathu. Pano tafika pa gawo lakuti Ambuye apereke sakramenti la ulimbitso. Ndipemphe apayomu komanso amene akuthandizira kubweretsa mpando kumene akhalepo Ambuye Episcopi kuti abweretse mpando mwachangu, amenenso tikuchita madongosolo amene akhalire a Episcopi athu pamalo operekera ulimbitso, tiyeni tipange mwachangu. Achipembedzo tithandizireni pamene anthuwa angachepe. Ndipemphenso atsogoleri amene tikutsogolera, ana amene ali ndi chaka komanso akuluakulu omwe, kuti tiyeni ana amenewa ndi akuluakuluwa tiwayike mu ndondomeko yoyenerera imene tinagwirizana kuti ndondomeko yonse yolandira sakramenti limeneli iyende bwino. Amene akulandira ulimbitso lero ndi ana komanso akuluakulu ena ndi makolo amene avomerezedwa ndi malamulo a mpingo kuti atha kulimbitsidwa tsiku la lero. Ambuye olemekezeka, mpingo wakuno ku St. Mary's Kamuzu Barracks ukupemphani kuti mulimbitse abale athuwa amene ali okonzeka kukhala atumiki enieni a Yesu Khristu. Inde ngoyenera. Nanga inu atsogoleri, kodi mudzawathandiza abale anuwa kutumikira mpingo wa Mulungu? Ife amene tayitanidwa kuti tilandire
ulimbitso, tiyimirire ndipo tizabwereza malonjezo a ubatizo wathu. Kodi kodi ngati tikuyenda tingoyima pomwepo, tiyenda pambuyo pake kuti tiyankhe mafunso atonse tili limodzi. Ndiye ndikuyamba pano mafunsowa, tiyankhe momveka ndithu. Kodi mukukana demoni ndi ntchito zake zonse ndi manyengero ake omwe? Inde tikukana. Kodi mukumvera Mulungu Atate amphamvu zonse amene analenga zakumwamba ndi zapansi pano? Inde tikumvera. Kodi mukumvera Yesu Khristu mwana wake mmodzi yekha, Ambuye athu amene adatibadwira mwa Mariya Virigo, natisaukira nayikidwa m'manda, adauka kwa akufa nakhala pa dzanja lamanja la Atate? Inde tikumvera. Kodi mukumvera Eklesia Katolika woyera, kutera onse anjana, Mulungu atikhululukira machimo, anthu adzauka kwa akufa ndipo ulipo moyo wosatha? Inde tikumvera. Zimenezi ndizo zazikulu zimene ife timakhulupirira. Monga Eklesia amazivomereza namatiphunzitsa, pakuzivomereza tikuyamika Mulungu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Abale, tiyeni tiwapemphere abale anthuwa amene adasanduka ana Mulungu Atate amphamvu zonse kuti atsirenso Mzimu Woyera pa iwowa, aziwadzoza ndi kuwalimbitsa ndi mphatso zake kuti afanane ndi mwana wake Yesu Khristu. Ndiye tsopano tipempha Mzimu Woyera kuti atsikire pa ife pamene tikubwera kudzakupatsani sakramenti la ulimbitso. Mzimu Woyerayo ayambe kukonza mitima yanu pakali pano. Ndiye ndi nthawi yofunika kwambiri ino. Ndipempha ansembe anzanga pano tikweze manja athu pamene ndikuchita pemphero limeneli. Inu Mulungu amphamvu zonse, Atate Ambuye athu Yesu Khristu, mudatulutsa ana anuwa mu ukapolo wa machimo awo pakuwapatsa moyo watsopano m'madzi ndi mwa Mzimu Woyera. Tsono inu Atate athu muwatumitsirenso Mzimu Woyera yemweyo msangalatsi. Muwapatse mzimu wa nzeru zakuweruzira ndi wakumvetsa, mzimu wa malangizo ndi wamphamvu, mzimu wa kudziwira ndi wachikondi. Mudzaze m'mitima mwawo mzimu wakuopani mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Zimole,
210. 210. On the
Abale, pakuti Mzimu Woyera watulutsa tonse pamodzi kuti tizikhala ndi kumvera kumodzi ndi kukhulupirira kumodzi ndi kukonda kumodzi, tiwapempherere anthu onse mwa ubale. Abale athuwa amene Mzimu Woyera wawalimbitsa lero ndi mphamvu zake, amuchitire Yesu Khristu umboni pa moyo wawo wonse, tikukupemphani. Anakubala ndi atsogoleri awo apitirize kuthandiza ana awowa pakuwalangiza ndi kuwapatsa zitsanzo zabwino nthawi zonse, tikukupemphani. Mzimu Woyera ongolere Papa wathu, aepiskopi wathu ndi aepiskopi onse pa udindo wawo, kuti Ekleziya wa Mulungu asonkhanitse anthu onse mu chikhulupiriro chimodzi, tikukupemphani. Anthu onse a mdziko lino lapansi akhalirane mwa ubale ndi kuyanjana pozindikira kuti Mulungu Atate awo, ndipo kuti Iye akuwayitana onse mu ufumu wake, tikukupemphani. Mulungu wathu, mudapasa apostoli anu Mzimu Woyera, ndipo mudafuna kuti iwo ndi aepiskopi olowa m'malo mwawo apatse akhristu awo Mzimu Woyera yemweyo. Tsono tikukupemphani kuti monga mudawalimbitsa iwo aja pa ntchito yolalikira mthenga wabwino, momwemonso mulimbikitse ife tonse amene tikukhulupirira inu, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Tikupitirira ndi mwambo wa nsembe ya misa, ndipo pano tili pa gawo la zopereka. Tipereka mmene timaperekera nthawi zonse. Pambuyo pake tidzakhala ndi ndipiti wopereka mphatso za paguwa. Abale bepani kuti nsembe ndi yanga ndi yanu ivomezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Ambuye ayilandire nsembe m'manja mwanu, kuti itamande ndi kulemekeza ndipo ikhale yaphindu kwa ine kwa mpingo wake oyera onse. Landirani Ambuye mphatso izi leronso mwafananitse ndi mwana wanu Yesu Khristu, Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu Mzimu Woyera, tsopano nthawi zosatha. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba.
Titokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi nkufunika ndikuyenera udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate woyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya mwa Khristu Ambuye athu. Iye ndi duwa lopanda chilema amene adabadwa mwa Mariya Virigo, nalengeza kuti ali wodala onse amene ali woyera mtima, ndipo ndi moyo wake adaulula mphotho yayikulu ya moyo wa odzisunga ndopanda dama. Iye adasankha kuchita kufuna kwanu, ndipo pokhala omvera mpaka kufa chifukwa cha ife, adadzipereka yekha mwa ufulu wake nsembe yangwiro ndi yafungo lokoma. Iye adapatula ena kuti atumikire ukulu wanu, ndipo chifukwa chokonda inu amasiya zinthu zonse zapansi pano. Motero adawalonjeza kuti adzapeza chuma cha mtengo wapatali kumwamba. Choncho limodzi ndi gulu la anjelo ndi oyera onse tikuyimba nyimbo ya ulemu wanu, ndipo mosalekeza tikuyimba kuti ndinoyera Ambuye mfanira ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni, popeza kudzera mwa mwana Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu, kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka zomwe tadzatula pamaso panu, kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu. Iye yemwe pa usiku umene adali kukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema, nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kuti adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha,
amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo ndikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino yamoyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya mbumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu dzazidwe ndi mzimu wake woyera, ndipo tikhale thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokomerani nthawi zonse, kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virgo Maria odaladala amayi a Mulungu, ndi Yosefu odala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu odala ndiponso amartiri anu olemekezeka, ndi oyera anu ena onse amene timawadalira, kuti azitithandiza potunenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotandanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi pano kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco papa wathu, ndi George archiepiscopi wathu, komanso Vincent mthandizi wawo, ndi aepiskopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka mmoyo uno, mwachifundo chanu mwalandire mu mfumu wanu, kumene kunafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha, mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mupereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa Iye, pamodzi naye mwa Iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi mzimu woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira, ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu, musatisiye ife mchinyengo, koma mupulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha.
mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Naga kankhosa ka Mulungu nayo amene amachotsa machimo a dziko lapansi ngodala amene ayitanidwa kuphwando la kankhosa. Ambuye koma munene mawamudzi okha ndipo mzimu wanga udzachita. Tikantha tilandire ambokhala mu Ukaristiya. Pamene tipatsira njilira tidziwe kuti akuyenera koyambirira ndi eni alandira tsiku la lero.
pepani ndingoyimitsa pang'ono nyimboyi. Alendo amene ndinawo kuno ndimafuna kuti ndo amasule akupita ku airport, akuthamangira kuti ndege kumeneko akunyamuka lero. Ndiye ndimafuna kuti ndiwauze abwere kutsogolo kuno, ndiwachite introduce pambuyo pake mwina atipatse moni eti. Kenaka ano muwaona akunyamuka a drive apita nawo. Ndiye amene amenewa ndi bambo Jean Baptiste, pachichewa tingani kuti Yohane Mbatizi, ndi akuzani sane muyawo. Ine ndimangoti Jean Baptiste, koma sane muyawo ndi aitali kwa basi. Iwowa kwawo ndi ku Burkina Faso. Ku Burkina Faso ndi ku mbali ya ku West Africa. Akukhalira ku Roma, kumeneko ndi nduna ya akulu a chipani cha Carmelite. Mmadza kuti mu mpingo muli zipani za nsembedi. Ndiye kumeneko chipani cha Carmelite inenso ndine wa chipani chomwecho. Ndiye kuli likulu lawo la nsembe amenewo, iwowa ndi nduna ya akulu akumeneko. Ine ndakhala nduna kumeneko zaka 7 kumweko. Ndiye akhala kuyendera maiko osiyanasiyana kumene kuli chipani chimenechi, ayendera ku Kasungu komanso kumwerako. Ndiye lero akunyamuka kubwerera ku Roma. Ndiye Father, if you'd like to greet the people, I told them that you are about to leave to go to the airport. So please, Father, you can greet them, and we'll be very happy to hear your greeting. And I forgot, I didn't mention your surname, Onyom. You can tell them, Jean Baptiste. Okay. Alors je voudrais vous dire d'abord merci à Dieu et merci à son Excellence, Monseigneur Georges Tambala, pour m'avoir invité ici. Parce que la petite histoire est que il y a 6 ans de cela en arrière, il m'avait invité. J'étais encore formateur. Et akuthokoza kwambiri chifukwa cha mwayi umenewu, akuti soineyo nawayitana kuti akhale nafe pano pamisa, akuti papita zaka pafupi 6 pamene tinakumana ndiwowa, ndiye akuthokoza kwambiri kuti afika kuno. Mais je ne pouvais pas imaginer qu'un jour, effectivement, j'allais être là. Alors, Monseigneur, je réponds à votre invitation, même si c'est rapide. Akuti nthawi imeneyo zaka 6 zapitazo samazindikira kuti tsiku lina tizakhala limodzi kuno, kuti ndzawayitana kuti tibwere kunoku, ndi akuthokoza kwambiri. Alors pour moi, c'est une fierté d'être là, d'être à ses côtés. Hier, nous avons été ensemble pour les ordinations, 2 frères, 2 confrères. Il est évêque, il est archevêque, mais il reste toujours mon confrère. Et donc, je suis content d'être reçu par lui. Akuti dzulo akuthokozanso chifukwa abale athu ena analandira unsembe. Akuti ine ndine bishop, koma iwo ndi wansembe, koma we are brothers, chifukwa chipani chimodzi. Alors il fait notre fierté, la fierté du Carmel. Akuti tonse ndi pa ubale, ndi ubale wa chipani cha Carmelite. Alors je voudrais vous dire merci aussi pour la célébration, merci pour l'accueil, merci pour tout ce que nous avons pu partager ensemble. Et j'ai aussi peut-être quelques confidences à vous dire. J'ai l'honneur de rester dans la chambre où Son Excellence, Monseigneur l'archevêque Georges Tambala a vécu à Rome. Donc je suis dans sa chambre. Donc pour moi c'est un honneur d'être dans sa chambre, la même chambre où il a vécu. Akuti akuthokoza kwambiri kachiwiri chifukwa choti tawayitana kuti akhale achite nawo misa imeneyi, ndi akuti ali ndi chinsinsi chimodzi chimene amafuna kuti akudziwitseni. Ine sindimadziwa chimene aululapo mpano. Akuti nyumba imene, rumu imene amagona ndimene ndimagona ine kumeneko ku Romako, nakhalako zaka 7. Mais cela ne veut pas dire que je serai évêque, ce n'est pas la même chose. Koma akuna kuti iwo suda azakhala bishop ya angonena zimene. Alors je vous dis merci, merci. Zikomo
kwambiri. Ah oui. Ok, mon frère, merci beaucoup aussi. Nous sommes vraiment contents avec votre présence ici. Nous voulons vous désirer un bon voyage au retour à Rome. Et ici, vous pouvez venir autrefois. Ce n'est pas la dernière fois que vous venez ici. Oui. Ndeni mauza kuti ulendo abwino koma si komaliza abwereso kuno siyeni basi utenga numenewo. Anapempa foto nde musada bwetima bana jambula kena kana zipita.
Tipemphere. Atate mudalitse anthu anuwa amene mwawadzoza ndi Mzimu Woyera ndipo mwawadyetsa chakudya chofumira kumwamba, mwalimbikitse kuti asenze udindo wawo mopanda mantha, azionetsa changu pochita ntchito zabwino ndi kumatumikira mpingo wanu ndi mtima wokondwa, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ndipereke ulemu kwa Ambuye Archiepiscopi George Tambala, ansembe, agulupa, aphunzitsi alilonse ndi ena onse amene akuyenera kulandira ulemu. Choyamba ndithokoze Ambuye George Tambala pakuvomereza kuyitanidwa kwawo ndi kubwera kudzatipatsa sakramenti ya ulimbisoyi. Ndithokoze agulupa, ansembe, aphunzitsi ndi ena onse amene atengapo gawo pothandizira kuti chinthu cha mtengo wapatali chichitike. Pamene tatelepa talowa njira ina ya moyo wathu, tikukhulupirira kuti chinthu chimenechi tikachigwiritsa bwino ntchito monga mmene ananenera Ambuye Archiepiscopi George Tambala kuti tikakhale abusa abwino. Pomaliza ndipemphe Ambuye George Tambala kuti chaka chammawa mudzabwerenso kudzawapatsa sakramenti imeneyi anzathu ena amene sanathe kukhala nafe, amene ali kumasukulu ogonera komweko, komanso azibale athu ena amene pakadali pano sanakwanise zaka zolandira ulimbiso. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni nonse. Moni mpingo wonse. Olemekezeka Ambuye Archiepiscopi Desmond Joseph Tambala, ansembe athu amene muli nafe pano, ine malo mwa Khristu onse apano pa St. Mary's Parish, Ambuye takulandirani manja awiri ndipo mukhale omasuka ndi kumva kuti mwalandiridwa. Lero ndi tsiku la chimwemwe mmene anafotokozera asekretari kunena kuti chinthu chimene timakhala tikuchiyembekezera zaka zingapo zapitazi lero chachitika. Mwachoncho Ambuye tikuthokozani chifukwa mutamva kuti mubwere kuno mudzatithandizire ana, simunachedwe kutivomera koma munayesetsa kusiya ntchito zina ndi zina ndikukonza programu yoti mubwere kuno. Choncho tikukuthokozani. Tikuziwa kuti mmene mwabwera panomu sikuti mwamaliza yayi, mukhala mukubwera. Moja afotokozera eni ake chaka muja kuti chaka chammawa mubwereso. Ifeso tikunena chimozimozi kuti mmene mwabwera leromu olomutati muzikonza maprogramu ena ongozizimusa ife tiokonzeka ukulandirani. Lero litadalisika kwambiri chifukwa mu mpingo mwathu talandiranso akhristu ena amene alandira mphamvu
zonena kuti tithandizane kuyendetsa limodzi mpingo, zinthu zimene zimakhala zofunikira kwambiri. Mmene afotokozeranso aineki chaka muja onena kuti pali ana ena amene apasana akhale nawo. Soyeza kuti ana amene akabwera tilandiranso mafunso ambiri kuti nanga ifeyo mutiganizira zotani. Ndi akabwera tiona mwayankhira mwake, koma pempho ndilongona kuti no mwambo umenewu Ambuye tikupemphani kuti chaka chilichonse muzitha ndithu kubwera, chifukwa ana dzulo ena alira azaka 11 tinawuza onena kuti inuyo mwasala ndi chaka chimodzi kuti mulimbitsidwe. Ndi ana analira kwambiri. Kulirako kwambiri kunali konena kuti nanga si chinthuchi zisoneza kuti chinatenga nthawi osachitika. Ndiye kunali kumva chisoni kuti tsono ife ndiye tipanga bwanji, komabe talimbisa mitima apapa tikwatsimikizira kunena kuti Ambuye azibwera kuno chaka ndi chaka, musataye mtima yayi. Ndima amenewa nsachuluse zonena zambiri, fwa zonena zambiri asekira jane nakale, komanso afadha athu Father Muhango ndikukhala kutinso zina akhala kusowa kubwereza zomwezo ndiye ndisakhalepo nthawi yayitali kwambiri, koma kwambiri ndikuthokoza chifukwa cha kubwera kwanu, kuti zikomo kwambiri. Tiyembekezera kuti mapulogalamu amene atakhale kusogoloku muzikhala nafe pafupi, zikomo kwambiri. Ulemu kwa Ambuye Archiepiscopi George Tambala, ulemu kwa olemekezeka Brigadier General Michona amene muli Land Forces Deputy Commander, Father Geoff Chikapa amene matithandizira kuno, komanso amene muli chaplain wa ku Central Hospital, akatekisi athu, executive yonse yapa St. Mary's Parish, maofficers tonse amene tili pano, executive iliyonse ya mabungwe amene tili nawo pano, radio alinafe crew, eni chaka, amayi ndi abambo, anyamata ndiye asikana. Ambuye mundilole mamsana ano kuti ndingoyankhula mochepa kwambiri kwa mawu anga ndi awiri. Mawu anga oyamba ndi othokoza, achiwiri ndi opempha. Mwina zina zikhala ngati mwina kuti tikubwereza zimene anena kale anzathu. Kuthokoza kwambiri tikuthokoza inu Ambuye chifukwa titakupasani programu, kukupemphani kuti mbwere muzatipangise sacrament ya ulimbitso kuno, simunapite patali koma kuvomera kuti mubwere. Izi mwina zinabwera mutapanga kali programu yanu, poti makhala mukuyendera programu chaka chonse. Kumakhala tinabwera pa njira kapena pakati kulowera pa mimba kwa munatilola chifukwa cha chikondi. Nde malo mwa anzanga onse akuno ku St. Mary's, komanso malo mwa Father Mfumu, Father Ricardo amene ali ku mission, ndikufuna kuti ndikuthokozeni kuchokera pansi pa mtima kuti zikomo kwambiri Ambuye. Ambuye mwina anena anzanga pano, kukuthokozani kuyamika ndi zambiri zonse zimene mwina ayankhula pano. Kwa mwina kusogolo kuso tikhala tikupempha musatope nafe ndife ananu, ndipo tikakupemphani muzitikomera mtima kuti muzibwerabe. Siko nkunokokha paja munatiuza tili kumvera kuja nthawi nake tikusegula chechi kuti cholinga chanu chinali choti muyendere mabaraks onse atrisa amadiocese muno kuti muonemo anthu akupemphera bwanji. Nde zimenezo maprogramu tifikisa ndithu, ndipo tikafikisa muzitilola nthawi zonse mene mwachitiramo. Chachiwiri ndikufuna ndithokozeso Father Chikapa. Ine ndili kutali, ndili kuchirumba ku 11 Malawi Rifles, abambo Ricardo so ali ku DRC, ndekuti abale athu makamaka pano pa parishi, ndekuti popanda nsembe, ndekuti penako ndetu kuti meneka kuti ichokemo. Koma chifukwa choti ansembe awa ali busy kuja ku Central, koma ndozipereka limodzi ndi Father Rufeo akubwera umatithandiza pano
Ndi ndikufuna kuti ndikuthokozeni kwambiri abambo Lufeyo malo mwa abambo mfumu athu amene ali kutali, ndikuti mpitirizebe choncho ntchito ya Mulungu imene wakupatsani kudzipereka kumene mukuchitaku. Ife ndipothokoza, pitirizani, ndipo nthawi zonse Mulungu akupaseni zosowa zanu zochuluka. Ngakhale palibe ndimafuna kuti ndithokozenso abambo mfumu amene ali kutali, koma chifukwa chotilola kuti tikhale ndi program imeneyi pa parish yawo pano. Tikuthokoza chifukwa choti amayang'anira kapena kuona kuikanso mtima wa anthu afe patsogolo. Chifukwa chake mwina alola ngakhale ali kutali kuti pangani zofunikira zimenezo anthu alandire sakramenti la ulimbiso. So ngakhale palibe koma kuthokoza tithokozabe. Agrupa komanso executive yonse tikuyamikani chifukwa cha kugwirizana kukonza mwambo menewo kuti ufike mmene wafikirawo. Zakoma ndithu chifukwa choti tayika pamodzi zonse ndipo aliyense anayikapo mtima nthawi yathu komanso nzeru zathu ndi mphamvu zathu zosiyanasiyana mitazika pamodzi kuti zinthu zitero. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha zimenezi. Mulungu azikusogolerani nthawi zonse, ndikhulupirira kasi koyamba komanso sikomaliza zizibwerabe kusogolo. Tiyeni tizikhalabe ogwirizana choncho kuti zinthu zonse zimene takonza zizikhala kuti zikuchitika mwadongosolo mmene zachitiramu. Eni chaka tikuthokozani kwambiri pa cholimbikira komanso kuzipereka kuti zinthu zizitheke. Akwaya tikuthokozani mwapadera kwambiri chifukwa chokonza bwino kukonzekera mwambo mmenewu, kukhala pansi nthawi yanu komanso matalents anu osiyanasiyana. Ana apayomo, ana Teresa, CMA, CMO, komanso ayuth. Chifukwa cha zimene mwagwira apa ndi apa ndikufuna kuti ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha kudzipereka kwanu. Ena tonse amene tatenga nthawi kuti tithandize mosiyanasiyana kuti chaka chifike pamenepa ndikufuna kuti ndikuthokozeni kwambiri. Mwina sitinganene mmodzi koma tonse timve kuti tikuthokozedwa kuchokera pansi pa mtima. Mawu achiwiri anga ndiye ndikupempha Ambuye mmene ndanenera kale, mwina anzanganso anenapo, musatope nafe ife ndife ana anu. Monga munanena kumvera kuja ndanenaso kale kuti mafuna kuti mendere malo amene timakhala ife. Anthu anu ali ndi njala ma units osiyanasiyana kuti akuoneni. Nde apa anapempha kuti mbwereso kuti mzapereke sakramenti la ulimbiso. Koma ndikufuna kuti ndikuwuzeni kuti osangobwera kuzangopereka sakramenti la ulimbiso, koma nthawi zina for pastoral visit. Kungobwera ndikuona kuti anthu athu akupemphera motani, anthu athu akukhala bwanji, ntchito zosiyanasiyana zikuyenda bwanji. Ndi parish ino mwina kwinaku zimatha kutheka chifukwa choti mwina ali mbali mwa maparishes ena, koma panopa ndi pa parish ndipo tidalira kuti muzitendera pafupi kumatilimbikitsa. Anthufe timadusa muzosiyanasiyana ndipo timakhala ndi ma stresses ena osiyanasiyana. Pamasowabe kuti mwina mzibwera kumatilimbikitsa ntchito ya Mulungu anakupatsani ndipo pitirizani kutero. Nde tikupemphani kuti mubwere. Ambuye panopa ndiye kuti mwafikapo kungoti kusapereka sakramenti. Nde tapempha ndingothokozeratu mutithandize abale anga chifukwa akayankha Ambuyewa sitikhalanso ndi nthawi yothokoza. Kuthokoza kwa amene kuyankha kwa kukhala kuti inde ndibweranso. Nde tifuna tingothokozeratu kuti Ambuye zikomo chifukwa cholola. Kwasala malo ena kumene simunafikeko ku Malawi Armed Forces College ku Mafuko, pompano mwina akumanga chechi angosala guwa tikupemphaninso pompano kuti mwina mukatsegule kumeneko. Ku Engineers Battalion Kasungu nakonso mwina sitafika. Kuyawi ngakhale kuti mwina ilingati mwina pakati pompano komanso ndi malonso kumene kuliso tilikonso tikugwira ntchito kumeneko. Komanso ku Parachute Battalion ku Salima nakonso mwina tizakupemphani kuti mukayendereko. Izi ndikufuna kuti Ambuye ndikomaliza ukuku. Zulo mene ananena anzanga ana anali kulira makolo pepani koma nangasi zinali za zulo. Kwa makolo ena anakwiya chifukwa choti ana tinacho sapa ujene nthawi yawo inali sanakwane zaka 10 ena 11. Nde timauza kuti apangaso chaka chamawa ndi anthu anena kuti ayi sizingatheka, Ambuye ndotanga ndidwa kwambiri sangabwere. Nde ndikufuna kuti upangeni ashuwa abale anzanga. Ambuyewa ayankha kuti inde kale apapa. Nde ndikufuna kuti tipitirizebe ana aja anakhumudwa zulo aja, I know kuti ana ndi excitement. Ena anakhumudwa ndi yankho limene atipase Ambuye panopa lerolo.
tenti walimbikise ndi kupitiriza aphunzitsi tipitize kuwaphunzitsa anawa kuti chaka chamawa enanso amene ali ku sukulu akamabwera adzalandire sakramenti la ulimbiso. Ndipo mene tapempheramo chaka chamawa sikuti zapemphansoyi ndiye kuti ingokhala routine kuti basi ambuye abwera apapa zapanga program chaka chamawa china chakubweranso choncho ndimene zizikhalira. Ndikufuna ndikupangeni ashiwa ndi zimenezo koma anawa chonde ana anzanga ena naona pompapa tiyeni tisataye mtima. Sakramenti la ulimbiso tilandira mwina chaka chamawa ena chaka chinacho koma nthawi zonse tipitirize kupanga zija timapanga zija. Kufika ndi mawu amenewa ndikufuna kuti ndikufuneni zabwino zonse ambuye pamene muzibwerera kupita ku nyumba kuja afather mmene muzipitiriza kugwira ntchito wiki yomweyo komanso mawiki akubwerawa ena tonse mmene tikupitiriza kugwira ntchito zosiyanasiyana. Ndikufuneni zabwino zonse tsiku la lero komanso masiku onse amene akubwera kutsogoloko. Mulungu akudaliseni nthawi zonse. Zikomo kwambiri. momwemo nangati andibweresera mborera ndiye ndiyambe kupereka ulemu kwa deputy army commander amene mulipo mpano ndamva choncho, ansembe anzanga, atsogoleri amene mukutiyendetseranso chipembedzo, amayi amene mwakhala mukulankhula pano, ndithokoze kwambiri. Ile munthu akamachita bwino ndimamuyamikira pomwepo, tamvana? Amayi mwalengeza bwino zinthu, nthawi zambiri ndimadandaula anthu akamalengeza zinthu, koma pano ndaona chitsanzo cha mmene mmaperekera uthenga komanso kuyendetsa chipembedzo. Zikomo kwambiri mayi. Ulemunso kwa akwaya athu mwatimbira bwino kwambiri. Abambo aja amagwedeza mutu apa amene amakhala kutsogolo kuno chifukwa amasangalala nyimbo mnaziko chabwino. Ndiyena atonse amene tili pano ulemu wanu. Ine ndimafuna ndikambepo zinthu ziwiri kapena zitatu. Choyambirira ndithokoze kuti mwandilandira bwino, komanso ndithokoze mphatso zimene mwapereka. Nthawi zonse pamene mwapereka mphatso, akhristu ndimakhala ndi mpata pambuyo pake wapempherera pa misa amene ndimachita ku nyumba. Ndiye ndikukumbukirani ndithu pamene ndimachita kupempha madalitso pa inu. Nkhani ya chikhristu chimene tonse tili nacho, inuyo ndine ndifa khristu ndifa katolika. Ngakhale mula asilikali kuno mukuchita za usilikali, koma chikhristu ndi chomwecho. Ndiye ndimafuna kuti ndikutsimikizireni kunena kuti ngati pali masakramenti 7, masakramenti asanu ndi awiri, amenewa masakramentiwa chabwino ena sitilandira tonse, mwachitsanzo unsembe sitonse timakhala ansembeya. Kwa masakramenti ena onsewa pa Chingerezi ngana kuti they are obligatory, ndiyoti ndilamulo loti mkhristu aliyense alandire masakramenti amene. Mwachitsanzo mkhristu aliyense ndiponso sikuti ndine akachimwa fa inu ndine tonse timachimwa, okay? Tisamabisepo apo. Tonse tikachimwa tiyenera kukalapa. Ndilamulo. Ananena kuti zimene mwamanga pansi pano kumwambaso zataniso. Ndiye mphamvu imene madzera mu sakramenti akulapa aliyense ayenera kulandira. Ubatizo si choice yonena kuti ayi ngati ndikufuna ndilandira ubatizo. Aliyense amene afuna kuti akhale mu mpingo muno mwana akangobadwa abatizidwe. Tamvana? Ndiye tsopano kwa inuyo ngati mwakhala mukulira masakramenti sikuti mukulakwitsa yayi, ndizokuyenererani inuyo. Ndipo ine mukanandiuza kuti ambuye ife kuno musadandaule sitimaswa masakramenti yengene kuti iyo
tamvana ndikanakhumudwa kwambiri fa ndikanati kuti akodi pano ndi pachikatolika kapena pena pake mukanandiuza kuti ife kuno sitikusowa masakramenti ndikanakhumudwa ndikanakwiya kwa basi koma mwandiuza kuti ayi ife tikufuna kuti musifika pafupi tikusowa masakramenti kwa ine ndi chisangalalo chimene chimavuta kapena chimene chakhala chikuvuta pakati panchoti munthu uneni nali ndekha ngati bishop kuno maparishi pano ndi 50 nde ndithamanga ndilo kudwangwa ndithomanga ndipite kusalima ndithamanga ndipite kunchinjuku ndekuti kasungu chidayosisi chathu nchachikulu kwambiri nde ndatenga pafupi zaka ziwiri kuti ndiyendere maparishi onse mwamwayi apapa atimvera chisoni andipatsa bishop wina kuti andithandize mchifake maona tsopano kuti mpato wamba kutani kupezeka ndipo monga abambo ananena kuti ayi mwayankha kale iya sikuti mukayikire iya fa mabwereza kuti ayi apa ndifuna ndikutsimikizireniso makolo tiyeni choyambirira ana amene ali zaka asanafike zaka 12 musakhumudwe mpingo umana kuti mnyamata kapena mtsikana amene wafika zaka 12 ndi amene amatsopano amakuti wakhwima oti titakuntuma ngati mpostoli fa ulimbitso ndikutumidwa ngati apostoli siyana amakhala anthu kuti tikawatuma akatiyimirira ngati akuluakulu chikhristu chimenecho atakusankhidwa wa ulimbitso atakusankhidwa ulindo uliwonse mu mpingo mmadziwa zimenezo amene walandira ulimbitso atakukhala nkhale chairman mudaito wa parish council musakayikirana amenewo ndefe timanena kuti iyayi tisachepetse msinkhu chifukwa ntchito iyi ndi yayikulu ndiye makolo musadere nkhawa chaka chino kuli ulimbitso tionanso maulimbitso onse amene azikhala kawiri musakayikirira chaka chamawa kunenacho achitika maulimbitso kunoko ndiye anapemphaso pastoral visit ndikambirana ndi bambo Muhango komanso bambo Ricardo chifukwa ndifunanso apa ndena ndilankhule ngati president wa maepiscopi Malaimo tamvale ndichonse chisoti china ndivale chisoti china maepiscopi Malaimo muno tili ndi chidwi kwambiri choti tikutumikireni kwambiri kakuno kumalawi defense force kati kumalawi police service kati kumalawi prison service mauchini onse madiosi amene kuli ngati amene amatithandiza chitetezo kandziko muno ndi madiosi nasiyana tikufuna kuti tiyambe kuyenda limodzi mwa njira yatsopano ndiye ndipempha abambo kuti mukhale pansi mundipatse mafigazi ndikati mafiga mukudziwa ndikutanthauza chani mupange kafukufuku kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa akatolika amene ali ma defense force ndi angati muyambire pene ali ni mabanja angati muli mabanja angati muli ana angati kodi achinyamata alipo angati tikufuna zimenezo ndithu bambo chifukwa tiyendera limodzi nde tiona njira potsatanso malamulo anu akuno ku usilikali sitiphwanya malamulo anu ya titsata malamulo anu koma ndifuna kuti akhristu atiwatumikire kwambiri nde izizi tizikambirana chifukwa sine ndekha ndili ndi khumbo limeneli mabishopu onse Malawi muno tinakambirana posidapa kuti tione tichita bwanji ndiye nkhani ndimene ndimafunanso kuti ndikulimbikitseni kuti pamene mugwira ntchito zanu ifeyo timakuchitani support ndimafuna ndinene nkhani imeneyo inuyo amene mmatisamalira miyoyo yathu apa ndigwisa chito mawu kuti mmatisamalira miyoyo yathu chifukwa yoti
timayenda m'misewumu, timagona m'nyumbazi, koma alipo anthu inuyo amene mmatitetezera dzikoli, amene mmatisamalira. Ena mwa inu ndithu mmakhala pa chiopsezo pamene mugwira ntchito. Ndimafuna kuti kudzera m'bungwe la maepiskopi ndikutsimikizireni kuno ku Defense Force kuti we pray for you, timakupempherani ndithu. Ndipo ndifuna kuti ndilimbikitsenso maganizo amene wakuti ndizowauza Khristu kuti chonde muwapempherere asilikali athu ni mabanja awo ndi achibale awo, chifukwa anthu amenewo amatisamala, amateteza. Ndiye mapemphero amenewo ndimafuna kuti ndingonjezerapo pang'ono. Tidzabweranso nthawi inake tidzaonetsera ndi zina, koma ndimafuna ndibwereze mawu omwe aja kuna kuti tiyendera limodzi, musakayikireya. Zikomo kwambiri kwa ife tonse. Mulungu atidalitse, akudalitseni, ndiponso achulutse madalitso ake, zabwino zonse pa inu. Zikomo. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Ndi pa nthawi zosatha. Chithandizo chathu chili m'dzina la Ambuye. Wakumwamba ndi dziko lapansi, akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani ndi mtendere, mukulemekeza Ambuye ndi moyo wanu. Tithokoze Mulungu. Kumenekonso okondedwa omvera ndiye kumaliza kwa mwambo wa nsembe ya misa kuchokera kuno ku St Mary's Parish Kamuzu Barracks. Ndipo pa mwambo wa nsembe ya misa imeneyi Akhristu 188 ndomwe alandira sakramenti imeneyi patapita zaka zisanu asalandire sakramenti ngati lomweli kamba kazovuta zina. Amene anatsogolera mwambo wa nsembe ya misa imeneyi ndi Ambuye Archiepiscope George Desmond Tambala, komanso Father Geoffrey Chikapa, komanso Father Thomas Mohango omwe ndi a chaplain akuno ku Kamuzu Barracks, koma amakhalira ku Mpoto ku Chirumba Barracks. Ndipo anathandizidwanso ndi Father Jean Baptiste omwe amakhalira ku Italy, nduna ya chipani cha Carmelite kumeneko. Ndipo mawu oyamba anawerengedwa kuchokera kwa mneneri Yeremiya 23 ndime ya 1 mpaka na 6. Ndipo amene anawerenga ndi Austin Kantiki. Ndipo mawu achiwiri anachokera pa Aefeso 2 ndime ya 13 mpaka na 18. Ndipo amene anatiwerengera kuchita moimba ndi a Patrick Pelatu, Aluse Zalira, a Gertrude Banda. Uthenga wabwino unachokera monga analembera Mariko Oyera ndime ya 6 kuyambira pa mzere wa 30 mpaka 34. Amene anatiwerengera ndi Father Geoffrey Chikapa. Ndipo amene anatigawira ndi Ambuye Archiepiscope George Desmond Tambala. Kwaya yomwe ikumveka pasipasiyo ndi ya joint ya St Mary's. Ndipo amene amayendetsa dongosolo la mwambo kuno ndi Mayi Ulemu Matewere. Koma pakanthawi kena tipepese kuti simunathe kutimva bwino kuchokera kuno kamba kavuto la makina athu. Amene amaongolera zonse ndi Lester Muhone mothandizana ndi Abek Mtambalika. Ndipo kuchokera kwa ine Peter Dumayo ndingotero kuti mwakoma nonse. Pitirizani kumvera maprogramu osiyanasiyana pano pa Radio Alinafe.